guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. My people, look at what I bought from the market. 20 pounds. I wanted to do this thing. Let's see. Eh? You see, around there, they can't use their own. Say they disturb my lovers. Oh, what do I? Hello, my lady. Good morning. I bin wan show am. Oh, I can't quickly put their this thing. Wait. You understand? Some callers sometimes, if they even call you sometimes, e go be like say that they disgrace you. I bin wan do this thing. Okay, David Nigi winya, David Nigi wa owinya e abe otu ni moto. Eh? These callers, now they no wan make this matter finish. Ah! These callers. I be mo come back, mo for show their face. Wait, I'll come back, mo for show their face. I'll come back. The picture too much. I be wan remove the picture. Wait. Of course. The story. Wait, I'll go and come back again. So that we'll put half half picture. So that we'll play the two. Yeah. All those callers, they can put So, my pepper. People, God bless you, Monica. Please calm down. What are you losing? Nothing. Thank you, ma. Wait. Nothing. We don't come back. Bad thing. Ah, Jesus. Ah. For people character still, but it's okay. As a great woman that I am, I have to come across all these small, small women and know how to, you know? Good morning, ma. Unu na we wa ye. Now this man now you just dey. She get mad. No, no, no. No, me, no, no. Eh, you no know. You no know. Ah, over 10 years. I beg you. Thank you. Thank you. Over 10 years, you say you no know. So, my 19 pounds, 20 pounds. Because now 19 name cents, so it's almost like 20 pounds. My 20 pounds, say, I dey borrow this thing, oh, please. I borrow. Compared to your country. We hear. Is it cheap? Let's know. Let's see. This rubber bag carry 20 pounds something. Is it cheap? That is like 25 euro. Sometimes if the day say sometimes e go reach. Is it cheap? Is it okay? Caller, come and beg, but you went there. It's okay. Caller no even see wetin you wan talk sef. Mama Dada. Yes, it is. You mean cheap? Okay, oh yeah, let's go inside. Offload, offload. I bought this for evening food for children. We already have adapo. We have potato, Irish potato. Una don change food. I'm still saying it in Netherlands. Monica, una don change food. Sausage. Sausage. Eh? This one na broccoli. Broccoli. Mushroom. Evening food. Maybe they will take some tomatoes and cut with it. That is evening food. This is evening food. Then this one for this morning now, till afternoon, anyhow wey they like am. Voila. This one, Evening, how you dey? Good day. This one, this one. Ah, one don comot. This morning. Moroccan bread. With the mice. This one for this morning. Then, and I bought milk. No, Are you guys seeing me? And I bought milk. We dey see am. And I bought this one for jollof. Hi, good evening. That I will cook later. I bought this one for cleaning, mop. Then apple for snacks, na dessert. Then I now buy my pin for hair. Make my children take do me okoko. This my hair, I need to enjoy. You know say this my hair, I keep am for 1 year long. And e no dey gree grow. So because of my birthday, I say, oh, I want to do okuku. I want to do okuku. So I'm going to enjoy this okuku before I will cut the hair. That is how I make. But your friend say na okuku na im you see, you come tie your okuku for birthday. Na wetin una dey put for Facebook now dey talk o. Eh. If I stew the We go come still analyze your friend why you go buy something cheap. Then you go tell your friend say, see why you buy the thing cheap. Both are eating okay. It's not bad. So this shopping for 20 pounds is not bad. So why do I show this shopping now? It's for those of you mothers who are always Na true now. You don change this thing. Finding cooking difficult and always buying, buying, buying. Your pikin say, "I'm hungry." Because you did not cook, you want to say, "Go and take this, go and take that." It costs a lot of money. I'm not saying this because of somebody that is useless on live video. I'm saying this because of some of my lovers. Some of my lovers, they are very comfortable. At the same time, they do it too. To cook, they just find it. Then they just go to restaurant, go buy jollof, like tin rubber. They go buy fried rice, tin rubber. They say one takeaway like this in America, $120 for jollof. Wey three cup of rice go fit cook. They are selling it $120, and you buy like this, buy like this three times. Because those people, you know wetin, Monica, you know wetin, those people that dey work, they no dey get time. They dey earn good money. People wey dey earn good money, you fit cook small rice, tell dem say make dem buy am 150 for America, they go buy am. Even for shop for here now, a plate of food that take away, if rice dey, soup, that dey sell am 25 euro, 25 euro now, na dem dey sell plate of soup, 17, 15. Because they get money, that person dey work. E dey work, e no get time take cook. Even that rice wey you even sell for am, e go dey happy well well because the person get money. Yeah, they have money. They can buy it. In America, they get money. You know how to cook, eh? You go make am for America well well. Even if say na small one, you tell them say na 50 euro, they go buy am because America people, they always like to dey buy. They dey buy food, eat. Sometimes when be say they go get like 2 days holiday, 1 week holiday, now you see them say they go come do barbecue, do all those things. This phone can quick lock. Yeah, na so. Yeah, e dey there, if you dey work, people dey that dey work. People dey wey dem dey work. That rubber, if you cook rice put, you put meat join am. You tell them say 150, they will be happy to buy it, to see it and eat it. Better one, no be kpakpakpa jollof rice o. Better jollof rice. Oh, yeah. It's not good. So see now, I want to show you what 20 pounds did. This bread, see, is six. It's four of four that is going to eat it for breakfast. Maybe J Boy will be able to eat two. Maybe the guests, one or half. J Boy will fit eat two for this one. The too much now. Two. You understand? Eh? Then they will cut it with this one. They cut this one. They will cook hair put. They'll come pour corn inside. Then they fit cut tomatoes, who want tomatoes, who want cast fit put. Otherwise, like this, it's already good. 125 for three. 125. This is 250. I think this egg, na it here, where we was 3 pound. I don't know. Yeah. Whether na so they take dey buy. E dey there, yeah. I know. Now I dey really do shopping for. You know they buy it before. Before we take come here. Before. Monica, you know they buy it before. I mean, you get fowl wey dey lay egg for you for your house. I never hear this thing before. Egg dey 4 euro, 5 euro, 3 euro. Could do for us. We just need wetin we know. You know say they don dey put egg for sales. You can never see egg for sales. Na egg be the something wey you no see for sales. For a long time, so I don't really know the price. Maybe na Abba for fit know the price right now. Yeah. So I bought this one 3 pound. Whether e cheap, I no even know. 'Cause I no fit know how much. E no cheap. Egg no dey cheap. No. You make me laugh. They send message for you. Make quick quick cover your breast before they go dey screenshot am. Wetin una dey call am for English? Iceberg. Evening, how you dey? Okay. Good evening. They put sales because maybe you have to use it today, which I checked, it was still very, very fresh. Maybe you have to go today, maybe, or We can still last for 3 days. They no put it. So 1 pound, four. 1 pound. 250. And the egg cannot even finish, or it's 10. There is no way they will use 10 egg. Okay, na salad they want eat. That's 650. This one for like 50 cents. Something. Just, oh, I carry the wrong one. Our friend dey come debunk am. Our friend go come. You go come debunk this space and when she do so. You will see your children will eat and they will have energy and it will be good. Then I will cook jollof. I have everything at home. I only buy these two that I need for jollof. To put green beans inside the jollof and carrots. Huh? Put green beans inside jollof. I see am for there. Yeah. 1 euro. 1 pound. Eh? This one cheap o, 1 pound. This is complete food for children. See, evening food. For 20 euro. You know what mushroom contains? Mushroom, yeah, with broccoli. You know what this one contains? With sausage. Sausage. You will like it more better. Yeah. You understand? Hello? Wey coming back. All this caller when they no get work, I no dey like make dem dey talk. If na so una take dey do, if no be so una take dey do fresh food shopping. Reach house, start to dey cook. Before they close, you go don boil rice. You go don cook stew. To come cut okra, put, make dem take eat pounded yam. You say too much fake life is not good at all. Use am take save money. This According to somebody, say, life no be here. I come dey eat beans. I no even know where they put my beans now. Be like say the things wey dey backyard. My bag, two bag of beans. Mary for ti Mary ya the UN. What see any can you? Eh? He say I come dey eat beans, me I take dey save money. Yet for this our house, yeah. Na only we be presenter wey dey chop bush meat. I lie. At least the one wey we don see for social media. Eh? The person say, I dey eat beans, make I take save money. But na we still eat bush meat. Na we eat Sokoto pomo, Ijebu pomo, Ijebu garri. Eh? Ekpoma rice, ekpoma, oh, na money na this people just dey demolish so. Una wey dey. Usele Mumi. All the old yari, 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 yari wey dem dey see for Ekpoma, na here we for still dey eat am. Eh? Better meat, ribe meat wey make turkey, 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 na here we for dey eat am. So women don't want to learn. Please don't be like them. Make you learn, no. Hello. Oh, it's more than the fit. I no dey like all those commenters. Make dem go find work. The one wey no go benefit you, no take o. If you even too waste time for there, they laugh. They think say you dey do me. You dey do yourself. And the person wey dey follow you, dey talk am, dey do you. Because me, what una go dey do, what una think say una dey laugh, una dey, oh, here me, je. Okay, she wan pay house rent. She no dey pay house rent before. You fit don spend 70 pounds for today. Go to shopping. Me, I don use 20 euro take travel. Because I already get bitter leaf for inside food. Anyhow. Maybe just now, if I cook small stew, I put okra aside. She dey come for house. Say make she wait, make she wait for Lolo. You know wetin? As I dey waka, Mercy, she say she wan go reduce, and if she still dey work, e go good. You know why I like this woman sometimes? She dey take correction. You know say people dey laugh and say she get big tummy, big tummy, big tummy. Make she go dey waka. You know, sometimes make just waka. Sometimes make just put phone for house. She'll just do jogging round. Then go come back home, bath, sleep, relax. In the evening, go come out. E go good. You know say too much to talk and e still dey swallow spit, all those things. Na im dey fall for inside belle. No, when you talk too much, you dey swallow spit. Spit no still good. Saliva. Saliva, you see, dey make e belle dey fat, you know. Then she go out today, she go do shopping. As I dey see her, I come say, "Ah, ah, wetin dey happen?" Monica don enter street. Now I come comot, I come come back again, I come shift am. I come see say she go do shopping. She say she do shopping of 20 euro. Whether person go fit use 20 euro do shopping, yes. You fit use 20 euro do shopping. You fit use 5 euro do shopping. You fit use 6 euro do shopping. You know, depends of wetin you need, wetin you no get for house. You know. Then now she come dey tell people now say see how she take do her shopping. And as I dey waka dey come, now come see say the second woman wey with her dey here so, Lolo, come say, ah, no be the same thing wey she dey talk. Wait, we go find Lolo o, make we no too tey for here. Na wa, these people, wait, make I go find Monica. We still dey come, but we never finish o. We go find Lolo o. I hope make we see am o. Okay. I no know whether I will see am. Be like say, oh, I no fit see am. No, Ekobete, now that you claim, okay, you claim you buy a house, you don't have to pay anybody house rent. About cash. Why is it that is now you want to start to save, buy food of 1 1 pounds and dollars to save money? For what? Ah, they use poverty swear for you. No, tell us why. Now that you claim you have bought a house cash, you are supposed to be eating wobu wobu now. You are supposed to be living life. They swear for you with poverty. Now you want to start going to shop on different supermarket to go and be taking expiring food, all in the name of buying it 1 1 euro. Ekobete, you go open your nyash, everybody go see am. This woman, this woman. Please stand up. Please stand up. Let the suffer baby Yesterday, mama. Please go down. I laugh. Please go down. Na midnight. Na him she take do one live video yesterday. Ekobete, it is out of poverty. Ekobete is coming to teach you people how to go shop for 1 1 euro. Oh, when me, Lolo, was teaching people how to manage in their home, you said it's poverty. Me, I'm a lazy housewife. Obo na emu, obo na emu, kia na emu igho. We no obo na emu, kia na emu igho. Why are you now coming to teach women how to buy something 1 euro? You see why my God go dey punish you? You see why you will always remain under me? You see why you will beg to eat? Because anybody wey destroy anybody thing, na suffer the type wey dey your body, then go remain for the person body. Anything I said is not good. Until me, I don't live that kind of life. But I know as a sensible person to encourage women. As a woman who is in real marriage, where husband work and your position as a wife is to support. As a woman in real marriage who know that you have to support your husband for your home to go well, which I have done, not out of poverty, because I was taking care of my children. I don't want to abandon children at home and be running fua, fua, fua like my mates. I knew how to manage my home, and I decided to teach it to other women. When you were gallivanting, claiming you are living good life, today, uncle, now your own is poverty. Poverty have meet you, no more government money. Is now you want to come and teach women how to save 1 euro to buy food. You say, "Wetin? Don't let me come for you." No, just look here. Don't let me come for you. No try am. That one. Ah, boy, yeah, I did. That video last night, I sleep, leave that video. Maybe I'll go find am. I'll watch am before I analyze am. It's out of poverty. You all have seen it now. Obewe is not working. It's not working. It's not working. Na so e short. Okay, make we go for Monica again. Na so we take dey cut am small small. Wey Monica o. Na. Come on, finish am. Na wa. 50 pound take plan my 2 days with three children and husband. There you are, you go use 70 pound, 75 pound take plan your 2 days. Even your 1 day, you come talk say, "My husband is working hard." How you want take meet up? Wey be say small extra money wey you dey make, you dey waste am for food. And the food wey you dey waste and put, e no dey make your children grow. Your 9 years old pikin, e be like this. E still dey do like this. To spit for inside sink. One woman wey we see pikin that day, wey I take clean everywhere. Small dey put everything in order what you can. You see am, my lovely, amazing people. Don't let anybody bully you with what they cannot do. Most things wey people take dey bully you, na what they cannot do, what they couldn't amount to. When they see you doing it, they want to use it to bully you. They can't do it. They can't. If I wish they can, they go sing praise of it. Some women now just dey talk this shopping now, I take organize am. To some people, e go just confuse am. E go go the market just now. Go say, "Monica, go market just now." Which person go confuse to go do shopping again for how many years? For 20 something years. You just see confused to go do shopping again. Na wow. I no understand. I enter market just now. I spend 6 euro. Na 6 euro. Na I spend. The can, the water bottle, the can bottle. Ah, ah. You dey laugh because I don't want buy anything. Then I return the can because if e too much, other people dey there to still count their own, put their own for machine. I will take am small small go. The can when I carry go just now, e reach almost 4 euro 95 cents. Na e just be 4 euro 95 cents. I enter there, wetin I no get? Water with Coke. I buy am. Add money join am. Tey, when I come give them this thing, how much the something be o? I come 6 euro something. I come give them the 4, what na 7, almost 7 euro. As I give them the 4 euro 90, as I come use am take pass wall like this, then e come remain 180. Na come pin the 180. Everybody, when everything wey I spend for there, just I be like say na 170 go be, this thing go be 7 euro. Ah, ah. Person go still, the other person still dey do economy for to cook or to go this thing. Monica go market just now, buy all this thing, e come arrange am. Iya wa joban 60 euro, or here ya finish it, because e go reach there now. E mind no go know what to carry. Oh, e wa carry, oh, wa carry, oh, wa carry, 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 carry the next thing. If e reach counter, they'll Even somebody wey hold 70 euro sef, eh? When you do shopping nowadays, 70 euro, you go be like say you no buy anything. 70 euro. If you want really buy, if you want really do shopping, when you want put for house, eh? If you hold, if na cheap shopping now you want go, you hold 20 euro, you hold 15 euro, that one na, you just reach there. Na wetin you no get for house, now you go pick. I be that 20 euro, 15 euro, 10 euro. I no get am, I just put am for fridge. But if you want do shopping of 70 euro, if you even buy something sef, you no go even see the something for inside truck. Like here now, if you come do shopping 70 euro for here, you say make you sell for inside this thing. No. If you dey talk of shopping now, say the person here, he come buy the shopping, come waste the money. If you dey talk of 300, they dey talk of 300 euro, maybe at the end of the day, before the thing go, sometimes tomatoes go spoil. Sometimes all those things go, many fruit go spoil, carrot go spoil before. That's what they do. If I all go market, I all carry carrot, a bunch of carrot, carry tomatoes, buy everything. Before we go even eat am finish, e don spoil. Some sef, we no dey even open am before e go spoil. Even the day I do live video, I still talk am. If I go market now, if I wan buy tomatoes, the seed one, wey dem take dey fry egg, na two na I dey take, two. Or sometimes the children wan cut and put for hamburger if they do hamburger. But all those things, come dey chatter am like that, come dey put am, sometimes you no go even remember go there. Like 70 euro, na small money. 70 euro no really heavy for shopping. 70 euro no heavy for shopping. This thing, if you reach counter, they'll say 60 euro. He go come dey wonder, wetin I come buy now? Eh? Monica say na 20 pound he take buy all this thing just now. Why my own come reach like this? Because some 20 pound, 20 pound with 70 pound shopping no be the same. No. You know you are good putting it together. Be proud of it. Monica, no matter how you go, you go say you go market 20 pound, eh? Na you come do economy reach person when e go market 7 pound. Say na you come calculate reach. Na lie. E no dey work like that. There is no way when you go calculate reach, say wetin you carry come. You know wetin you dey talk? You are talking of 320 euro, 320 pound. Before you come talk of 10 euro. If you wan get 70 euro now, na 320 pound. Na only one you use for that 20 pound o. E still remain 50 euro. E still remain 2 pound and 10 euro. Ayo come talk say you wan do shopping of 20 euro, omo, one o say 70 euro shopping. No, it doesn't work that way. No, then na that one na lie. That one no dey make sense. You are good putting it together. Be proud of yourself. Me, I'm very proud of myself. If this time I can even use it to do lift shift program, I will see if I can. Lift shift. I will see if I can. Lift shift program. I will be doing it for you guys. We will follow every shop and take everything that they put sticker of 1 euro and be using. I think I'm going to do it. I'm going to do that program. Follow me up on that program where I will go to every shop. This food when you go carry now, you know say they say anything wey una buy, make una dey show receipt. No be me talk am o. They say anything wey una buy, make una come dey show receipt o. If una do shopping, una show receipt. You don show this shopping receipt? Eh? Money? You don show the shopping receipt? Because here when you wan show receipt, you never show this receipt. Because no be me, no come be say na wetin I dey think o. Na there this food for dey come o. I'll go the Viva wey dey here. I'll go the one wey dey there. I'll go the one wey dey our small central. I go even go the one wey dey major city. What am I going to do? Because of €1. Every yellow label wey Okay, let's say for example now, this woman sef, me I no understand this woman again. You no understand that? Let's say for example now, where they put yellow yellow label, eh? You go dey go different different city dey go. You no go, no be benzene una wan use. Or maybe the day when you go enter bus, no be ticket you wan buy. If where you dey go say na €5, eh? Na it be to go, to come, €10. You no go kukuma use the €10 take do shopping for your area, enter house. Yeah. Man, this woman sometimes you no even know wetin you dey talk sef. I don't know the kind people wey dem dey listen. Money wey you wan take do shopping, you go first use am take enter transport before you go go find €1 something, yellow yellow sticker. Even if say na car na you wan carry go, you must see from your place reach there, the car must still run like €10 for benzene, €6 for benzene. Eh? Going and come. Then you don enter bus, dey find supermarket wey they put sticker, dey go. Yeah. Oh, this na motivational. Yeah. Una hear poverty. Every yellow label wey dey their shop. Maybe I do it three times in a week. Then I will come have a big wardrobe where I go dey put on things I look dejected. This one. Because all those things wey they put €1, na expiry this thing, they will say, right, look the date. If you look the date, maybe some go expire before this week. They will say maybe one go expire today. Now they will say 6 July 2023. You go expire today. Tomorrow you go throw. Well, okay, you wan go buy expiry things, come load and put for your house. Wey be say new thing, if you wan really do shopping, you go carry the this, you go look the date. Na so they take dey, oyibo wey dem dey carry something, dey look date. Iyama corner date, na dem dey look. Me now, if I wan buy something, I look the date. If the date na 2024, I will know say yes, this one go still, e go still waka. Tell us. May you see how much I'm going to save. America people do it a lot. Which America? How now to cut bread? They make una keep now. Iye ko na me you dey talk to so. Now you dey do that one. You see that one, now you say you want go copy. You reach there, now you go cost less €60. Where is a lot one? Because yeah, there's something I don't understand. If you want go bring something, like that time when we new enter this area, you know, as a mother that have little children, they come tell me say, "Me, I come dey carry food for this thing, Fuso Bank." That is where they dey keep, where they dey share food. You know, e just dey here that time. If you reach there, Coke go dey, tomatoes go dey. They go pack this thing for me, this thing, a potato. Sometimes e get some people wey dey near my place here. I will tell them, "Do not be let that land do eh." I will say, if they come, I'll tell them say make they carry potato. They'll say, I'll say before this potato I go eat, I go germinate because my children no dey like potato, that one, and the one wey they don do finish, na they dey like, you know. I come give them the potato. If you reach house, things wey they go pack off give us, they go tell you say if you reach house, see select am o. Some dey wey they wan expire today, even some wey wan expire tomorrow. You no go come dey pack everything put for belle. Even some dey you go expire after 5 days. Maybe that 5 days you no go even remember eat that food. E don expire be that. Anything wey you see say they put green and red this thing sticker, yellow sticker, you know say that thing, maybe that food can last you for a week or 3 days. E don expire. You cannot just go there come buy. America get the way wey they do their own. No be that one wey you dey do. Look America where I dey look that program. No, wa muno muno. No, I focus on emi nuri ye baba. Iye ki na €90 I use this morning. You see am? Yes. Because you don go there tomorrow. No, he use €90 this morning. Ask am say, how many children get for house? Because when children see small, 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 you go use now. Me now, before, if me with my children go market, I dey use €100, 100 and something. We dey use am take dey do shopping. But the children don grow now. Most of this food wey dem dey chop that time when dem small, dem no dey chop am again. If you reach my fridge that time, yogurt full my fridge. My son dey eat yogurt well well. Now now, e don forget that yogurt. Now once e taste up that yogurt. You know, somebody go market, go buy 60 euro something. Do you see some people, today now, dem go market, dem buy 25 euro. Tomorrow, dem still go market, buy 25 euro. How much be that one? That one no be 50 euro. Next tomorrow, dem go still go market, dem still go buy. Before weeks go run out, you must spend no less than how much? Na everything dem don take dey motivate. Una wey don dey Europe for how many years? Dem wan still dey motivate una how to do shopping. Oh, yeah. So you don go there tomorrow, eh? You know wetin dey funny for that kind thing? Tomorrow, thank you, my darling Easy. Thank you, love. Eh? Tomorrow, yes. Now if you still enter that shop, my lady, no surprise, you still spend 60 pound again. Because na wetin you no get for house. Because if you are used to that type of thing, that's how e always happen. You know wetin? Eh? Years back, that time, years back when I dey go school, the big school wey I go that time, e get one of my friend wey me with her dey go school. Na the city wey I dey go school, na the city e dey. Sometimes if I close that time, just go him house, go relax. But no be Nigeria. Then one day, me with her come dey talk. We come dey talk about all those space and all. E say the man wey him neighbor just bring two egg for am yesterday, say e tire. Say as the neighbor bring the two egg for am, e tell am say this egg, either e eat am today or e go eat am tomorrow. E come dey talk say, "How person go just bring something for you, or two egg? No be say na crate of egg e bring come." Me, I be person wey no dey quick dey rush for person. If you dey talk, I must give you listening ear. As e talk am finish, now tell am say, "My sister," e say, and now say, "Do you see that egg, those two egg that man gave to you?" E say, "Yeah." Now say the egg is almost expired. Maybe it can be today or tomorrow. The date is there. E say, "Wow." I say, "Yes. Maybe e don tire, no fit eat am finish. Now you dey find who you wan give. The egg don ready, e don expire." Did you know that that day when we talk about that egg, then we come dey talk, I say, "Na salt, eh? Na im cheap pass for supermarket. Salt, na im cheap pass for supermarket. You must buy am. No matter how you go say you, na you come know, you come do economize reach, you must buy am." Na after we close for school, we dey talk that one. As we reach house, the two egg wey the man true true give am, e dey there. You know say some people sometimes something dey imagine. Now come talk say make we see am. As I see am, now he come talk say this egg sef don even expire today because na yesterday na the man give am. I say, "You see am?" He tell you say make you eat am yesterday and today. The time wey e go take expire, dem go write am. Now say, "See am, e expire." And he come say, "Na wow." I say, "Yes." To buy something again for something to, na food. If you like, you can. If you no get anything for house, no matter how you go do economy reach, no matter how you go say, "No, I no wan touch that money," you must go touch am. You must go touch am. Yes, you must go touch that money. If you like, put 1,000 euro for inside house, you say, "I no go touch." Only 1 euro, only 1 euro go make you go cut 50 euro. Only just 1 euro. Because who is going to give you? You must go there, go and buy it. You will not go to market and steal it. When they caught you stealing, you are off. Like most of these people today now, may I still tell una something. Most of una, at the end of the day, una come dey look for, una come, when e go due time for una to get passport. You see all this shortlist, all those things wey una dey shortlist. Sometimes, you see dey make people no dey get their own passport o. They catch you, eh? You have to train yourself for it. E no go dey happen. Na today. If you are used to it, that's how e happen. If you enter shop, amana tama we 90 euro, 80 euro, 90 euro, 70 euro. Your mind, you no fit enter shop make dem tell you 15 euro. Lie, lie. You will enter shop 70 euro, almost total man. When you yourself dey wonder, be I pack, eh? Why you later the tomorrow you have the need? No, person wey wan go do shopping, you go pack am now. Really, really tell yourself this time. Amber, I bought my breakfast. I bought this, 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 This and this for breakfast. Good, eh? Baba. Then, avon étain, D, Ropos, another one. Okay. Okay. Okay, then if I cook jollof, it will be for tomorrow. Yeah. That's it. Eh? Like that. Me too, mama. I buy too much. Yeah. You no buy too much. Na wetin una no get for house, na una buy. I want to save a little bit. Please. Na wetin you no get for house. You know wetin, eh? Sometimes, you go use 70 euro enter market. You go buy something, come back home. You go still forget say you buy something. And that something wey you forget, you must buy am. If you no buy that something, you no go fit stay. Because every food wey you dey buy for house, you must to dey like to complete am. Say if your children find this food, you must get it. If your children find this food, you must get am. Like my son now, he dey eat hot dog. E get wetin dem dey call am for here. E dey eat hot dog. The place wey dem dey sell hot dog, dem carry the supermarket, Aldi, dem carry am go another place because na that Aldi own, e dey sweet well well. Me, I dey because of that Aldi, that hot dog go this thing. I no dey buy am too. You know why I no dey buy am too? You know children. If you buy something too, dem go like to dey use am take dey play. I dey buy am one because I think how many e be for inside. I think it's more than 12 wey dey inside, you know. Before you see eat that one finish, before I will see buy. And then because of that hot dog with the hamburger, dey go that this thing. Because the hamburger, the meat really be like hamburger meat. But the one wey dem dey sell for the supermarket wey near me for here, no, that one dem go too blend am. This one go make jaka jaka, dem no dey too blend am. Na im make me like this one. Only those two things, na im go make me go that market. If I dey come, my sisters, I come later end up buy something of 30 euro. And na one thing I say I wan go buy o. Na the day when I go last, na I come talk say, God forbid, I will never try this again. If na that this thing I wan just buy, I just buy am for there comot. If I wan go, sometimes I dey use bicycle dey go. I just buy the something, just put am for my bicycle. I just dey ride am dey come. As I dey come, na person come even carry me sef. You no see am? Na person come carry me, come say where I dey go. I come say see where I dey go, e come carry me. Only two things I say I wan go buy. That hot dog na 3 euro 50 something cent. The hamburger, how much? 6 euro 90 something cent. You see wetin I go buy for there so? It's almost 10 euro, 10 euro, abi 11 euro something. Now I go there, go buy. But as I come reach there now, I come buy more than that 11 euro something. There is no way when you buy, when you do shopping, you regret it. Dem no dey regret shopping, never. Because anything wey you buy, na wetin you dey eat, na you collect. Yeah, na wetin you dey eat. Save a little bit from shopping. Save a little bit from shopping. I no say no eat o, you can. If I will cook all my own today on live, so that you will see that we eat. You see that the cook soup, we eat. I can open our deep freezer for you. It's full of Africa, any kind of meat. We are talking, you know wetin? You can have Africa food at home, but Oyibo food, na im una dey talk so, talk about Oyibo food. Egusi o, ogbono o, bitter leaf o, everything dey there. Ya se gbe bon don don. No be because say, oh, dem no dey eat, dey manage. No, but not to have waste and to make sure that you buy because you need it. These things I bought here right now, I'm going to use all of them today. All. I'm going to use all of them today. These things I bought here now. I didn't buy any. The only one wey I buy wey go be, e go tey. Na only this one wey be washing, which is good. I see am 1 pound. E good because my ceramic na, if you want really do polishing, dey different. But if you just want to clean it, they say don't use anything hard thing. Just use something that we just hold to clean the surface. Then when you want to shine it, it's another thing. So, Iyeki, na so me be. Make we change am. Me wey dey talk, if I never also be like that. Na wow, make una change am. Person wey dey do 70 euro food for house, And that 70 euro food, dem no dey throw away, dem dey chop. How una wan come change? Okay, una wan come stay hungry. There is no way 20 euro food can sustain you. 20 euro food cannot sustain you a day. Yes, if you say, "I wan cook," sometimes e get Chinese rice wey I dey cook. This one wey I take dey cook am, the fresh crayfish wey I take dey cook am, na 7 euro something. 7 euro. If I wan cook that, this thing plenty, I go carry two. Two na almost, e dey go 16 euro. Eh? Then I go come carry different, different thing like that. I come carry crate of egg because I dey use a lot of egg. I almost dey even use the 10 eggs wey dey inside the crate. Sometimes I go use seven, e go remain three. You know, before I come buy all those chili pepper, come buy the green one, come buy the yellow one, because na I dey prepare the something. If I come buy everything, maybe the chicken wey I wan use, this chicken leg, wey be say dem don already mix, na 7 euro something now. I come carry the big one, then I'll carry another one join am so that make we eat am satisfy. I dey spend more than 30 euro. Na only one day food. Maybe the remaining one, person go come eat am tomorrow. People dey use 10 euro take cook only one day food. There is no way you can do economic say you dey do shopping of 70 euro before. You wan come reduce am now to 20 euro when things dey expensive. How can that work? You guys, una dey feel me? The time when things dey cheap, una no do economy. Now when something come dey expensive, now una wan do economy. Where 20 euro, some people don go comot just now, just now. Now dem don use 20 euro buy something chop. In and for dem go squeeze the paper throw away am. Yes, dem don squeeze the paper. Then if you go inside city now, all those fry fry things wey dem dey fry fry, no be 1 euro dem dey sell am, 2 euro. All those fry fry meal, you say put this one, put this one, put this one, put this one, put this one. Before you know, dem say na 12 euro. You don chop am. Dem give you Coca-Cola for there. If you no get Coca-Cola for your bag, dem go tell you say Coca-Cola for there na 2 euro something. Eh? You just say, "Abeg, I just come and I come eat today." You just buy am. Before you know, 20 euro don dey go. Spesa, if you are doing spesa of 70 euro before, there is no way you go do economy, come reduce your economy down to 20 euro. It's not possible. Are you going to tell me right now that things don dey cheap? Na now things dey expensive. Na now una wan reduce una economy. E no go go because e high. The currency high. And the things wey you wan buy, e high. E don even high pass the currency wey you hold for hand. There is no way you can do economy for there. If you carry 70 euro go market, na 70 euro. Sometimes, you fit carry 70 euro go market, you say, "Na this 70 euro now I wan take buy something." At the end of the day, when you put something for where dem dey calculate, that something don run enter 80 something. Sometimes e go run enter 90 something. You say, "Eh, na 70 euro now I tell say I wan take buy something." Now you see some people go come talk say, "Na 70 euro I get." You go say make dem comot something. Dem go comot am reach 70 euro. Dem say, 60 something euro, 99, 90 something cent. There is no way you cannot reduce your economic at this moment. Reduce am down. That means say una no go dey chop now. Una no dey chop. Like some people now, this shopping wey you go do this morning now, you do shopping now, 20 euro. Now for today, now you say that food go be. Tomorrow now, another one wey una go eat. E go be another type of food again. You still spend 20 euro for there or 20 something euro. You don still eat am tomorrow, you don still comot. Next tomorrow again, you don still use 20 euro take buy something. That is 60 euro. Then you don already spend the 70 euro wey that person take do shopping. There is no way you can finish 70 euro shopping for a day. It's not going to possible. When you do 20 euro shopping today, mean say tomorrow you go still buy. Next tomorrow you go still buy. Even people wey use 150 euro take do shopping for house, dem still dey waka dey go shop say something like this I no get am. There is no way you can reduce your this thing. Say una wan use am take teach person. No, only wetin you go fit teach person how to do. If you dey carry three things, especially something wey dey expire like tomatoes, carrots, all those garbage things, paprika, Say you be person wey no dey quick dey use those things. If you wan buy, the day when you know say you go do that thing, buy am. Some people will say, "Na paprika stew na I wan cook today." They go buy paprika, put for inside fridge. You know say at the end of the day, that soup of paprika, they no come use am again. They no come cook the stew again. The paprika go come spoil for inside fridge. Now all those things, now all those things wey dey quick spoil, all those verdura something, vegetable. Now all those things, now person go dey talk say he want to dey do economy put for those things. You see, dey do economy put for those things, no mean say you no go buy am. You must buy am. Only wetin, if you dey carry three crate of tomatoes, fresh tomatoes. Some tomatoes, they get three crate of fresh tomatoes. If na three you dey carry before, carry one. Because you fit even forget to use am sef. You come see say the three go just spoil. Maybe you use one, the two go come spoil. Like me, eh, if I buy tomatoes, I see say the tomatoes, wetin I wan use am do, I no come drive go where that food dey again. Instead of that tomato to spoil for inside my fridge, wetin I dey do, eh? I go slice am, slice am, slice am, slice am, put water inside, boil am. You see, I go boil am. When the something don done, if e cold, I put am for inside nylon bag, go put am for inside freezer. You see how to do it. Come dey do economy, come dey do this thing. Say person no go do shopping, you must do shopping. That shopping wey you do today, Monica, tomorrow go still reach, eh? Tomorrow go still reach. If another food dey hungry you tomorrow, you still go back there, still go do this shopping. By the time when you know, you don spend 20, 22 euro. You say, "Eh, na 20 euro I spend yesterday o. Today na 22 euro na I come spend today." Before next tomorrow, before day dark, you must buy something. You must buy. No matter how you go stingy, you must buy before day dark. Especially woman wey get children, you must buy. You see some people say, "Oh, I no wan go buy." Some people say, "God forbid o, I dey life, I get money, I no wan chop am. God forbid, abeg, this thing wey dey hungry me, abeg, where I keep my money, make I go take am for there, make I go market, make I go do the shopping o." You go go do the shopping, your mind go rest. There is no how you go do economy reach say 70 euro when you wan take do shopping, say you fit economize, say na 20 euro na you come use for this thing. E no dey possible. Dem dey see some women, after they get food for house, they all put 20, 10 euro down. There was anything wey they wan buy, they go dey buy am small small. At the end of the day, na 10 euro something say you wan go buy, you don buy 20 euro o. You wan say you wan go buy this thing, you go buy 20 euro. You no see am. That economy for that one, that one no make sense. Your shopping is your shopping. You must do your shopping. Only wetin about your shopping. If na three crate of fresh tomatoes you dey carry before, e dey rotten put for inside your fridge, how you go do am? If you see say you no wan use am take make food wey you wan make, what you will do, blend it little bit, pour it inside pot, steam it, let it dry very well. If e cold, you put am for nylon bag, drop am for inside fridge. One day when you wan cook stew, e go serve you. Those are those things. If na that thing na, eh, but no be say you dey do shopping of 70 euro before, you want to reduce the shopping to 20 euro. Ah, oh my God. It's not okay. Now, if una come reduce shopping to 20 euro, what of the house rent? Una fit reduce the house rent? Una no fit reduce the house rent because you must spend your money. That's it. You must spend your money. Make we listen. Because later on, una no go do shopping for una pikin again. Una pikin say, "Mommy, I want to chop chocolate." Go say, "Shut up there, abeg, I no fit dey spend money." "Mommy, I want to chop candies." "Shut up there." "Mommy, I want to chop ice cream." You say, "Shut up there." Because of stupid advice, you begin to disturb your children for inside house. And they give your children money, make you take care of your children. No matter how, as a matured woman, you must still fit keep your own. Where here, where here. You understand? But I change am. Together, together, we go follow this program whereby I go dey look for yellow, yellow label. Dey go only yellow label now I go dey buy. Mota here where the social media now. And if you come say, "Eh, na emi no ship out the reki where you feel you when we young, no way you no." You know wetin, eh? Everybody dey buy something wey cheap. Everybody dey buy something wey cheap. If you reach market sometimes, you see say they don put this thing. Check the date. Maybe e go be 3 days to expire. If you wan use am that day, that day, you fit buy am. You fit buy am. If you wan use am that day, that day, you fit buy am. You know say na that day, that day, na you wan use am. Sometimes, If I reach where dem dey sell that chicken leg, eh? That chicken leg, they'll put 30 something percent. If you look the date, e go be 3 days when e go expire. If I buy am today, I will put am for oven. I no wait for that 3 days before I go chop am. No. Because I still take 20 something percent comot. E no just mean say they sell am for you 1 euro. Like all those things when you dey see for 1 euro na verdura. Because verdura, garbage no dey there. Garbage, this garbage no dey there. Even when I buy my own, how many days? E dey sales for there. E be like say na 75 cents now take buy for there. We know where we dey buy the something, because that one sef, they no even write expiry date put o. They no even put sticker. They no put sticker. Na 70 something cent dem dey sales. As I read there, I carry am. They no put sticker. Fresh. You know? No be say this one now, una no come dey give una pikin food dey chop. Una come carry una pikin reach school, you come dey say, teacher say, "What is this? I'm hungry. I'm hungry." Oni nya, I will don wa mo. Eh. Ore mere fiogi meni me ye yellow, yellow label me wa ze. Anything yellow label, I'll follow there. I'll carry on, carry on. I'll carry today and tomorrow. Today and tomorrow. Because I me second hand food to her. These commenters na long. Now they see second hand food again. Yeah. If you reach a shop, even where they sell shampoo, all those draw, blah, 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 aqua shampoo. If you read there sometimes, you go see, they'll say, "Take two. You will use, pay for one price." Like this thing now, like deodorant now. All those Dove, all those, you know all those things now, Dove, Nivea, you know all those deodorant. You know say they there, one na 6 euro. One. You know wetin, eh? If I reach the shop when they dey sell am, if I reach there, they'll say, "Take two. Na one you go pay." That one when you go pay, na it be 6 euro. 5 euro for the Dove. Take two, pay one. You no see am? E dey everywhere. Nowhere wey e no dey. No listen. Me, I no talk. I don tire to talk. No listen. Because we no be people wey dey fit cook like you just cook for free. Children go dey carry am for there. Oh, what waste. If they carry one, two, they will not repeat it again. Na so our children be now. You understand? You still dey see that they cook. You na to cook another one. So no need of cooking it plenty. That they cook soup. If I balo, we eat. Then I balo four rubber bag of six rubber bag, onion, plenty enough. That's finish. Finish. Small, small rubber bag go no be say big, big. Then it's okay for us. Then for children, na mostly fresh. So I'll go dey pick yellow, yellow thing, yellow, yellow label, yellow, yellow label dey go. I go dey look for maybe this one now, 125. If e even be say e dear for your own shop. Maybe if I reach another shop now, e go be 1 euro. Good morning, Yeki. Almighty God bless you for this topic. Thank you. So please, mothers, the best way for we mother to save money well well na from our shopping. If we can cut our shopping, buy what we want, and stop buying anything you see. You know how many things I see for there just now? When my eye dey do carry, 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 carry. I'll carry finish, I'll still drop and say no. Yes, oh, yes, oh, Lucky. And yes, Lucky, na true you talk. Yeah. To buy, Bessie, my people, you dey abroad, you no fit buy food for abroad chop. The time you come reach Nigeria, you say, "Oh, that food that year for abroad, that for the chop am well well that time." Oh. You don see am? All those things, all those things when they just dey talk, buy shopping for house, eh? Buy shopping for house. Only wetin you know say you no dey quick dey go there. Carrot. Like me now, as I dey eat boiling carrot reach, eh? If I see bad bag of carrot, e dey still quick and germinate for house. Una know wetin I dey do sometimes. E get one supermarket wey e still dey front, dem dey pick for there. You go pick. If na two you wan take, if na three you wan take, oh, you go weigh am by yourself. Because if you go buy something, come, you see this bag of apple. That time when my children small, I dey buy that bag of apple. Before you go know, the bag of apple don spoil for house. Sometimes I go come use am take do apple mela. I come cook apple. You no see am? I come remove everything wey dey inside, I come cook am. E get blender wey I take dey blend fruit that year, because the blender, the this thing, the blade wey dey inside e spoil, e lost. I no know as that this thing take lost. I come peel that apple. I come put am for fire, come cook am. If I cook am finish, if e come cold, I come blend am. You see am? I come dey drink am. Then I come see say all those things, e dey waste money if you no quick do am. Wetin I come dey do, eh? If I wan buy apple now, eh? My children no come, because they too eat apple when they dey small. Later now, they no come too like apple again. If I go market, I go buy two apple. That two apple, eh? Na so they go cut am small, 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 small before the apple go finish. They no dey fit carry full apple eat. My children cannot carry full apple, just sit down, just dey chop am wa, wa, wa. No. They must use knife take cut apple. Even when they dey small, when they dey go school, I must use knife take slice apple put for this thing. If I no dey, if I buy apple now, na two now they buy. No be say na money I no see take buy. One is more than that two. Eh? They no go eat again. Because they don already eat the one. I be children. Children fit come today, fit eat apple. Later in the day, you no fit tell am say make e eat apple. If you go market, you have to select fruit. If I go market now, if I select fruit sometimes, e dey reach, sometimes e dey reach 15 euro. Sometimes I dey select fruit, e go reach 12 euro. Sometimes if I carry melon and join am, e go reach 20 something euro with this thing, the second one. You see, huh? Then I go take for this one, I go take for whether they call am kaki, that this wey they see around that kind, if summer dey finish, e wan be like tomatoes. I like that fruit well well. I come take two for that one, take two for apple, take two for pera, take two for different different apple like that. Sometimes I go take am one one. E go be different, not just be one one. Say na only apple I just get for house. Sometimes I go take two banana. If I buy bunch of banana, my people, forget. Na so they will just take one for inside. Then they share one. So say they dey see children wey dey rob food, they dey see children wey no dey rob food. Depends of children. You know say some children, they just want feel that taste. They no just want eat am to their satisfaction. Now you see oyibo, for oyibo reach inside fridge, you go take one this thing, grape, uva. You go just take one uva, you go just put am for mouth, you go just lock this thing. If you read them, if you just take two. You know say we wan be black, we just put am for plate. You go just sit down, just dey consume am like say tomorrow no dey. But oyibo no dey do like that. What oyibo dey do, like this apple, they will bring one apple, bring one pera, bring different different fruit like that. They go cut am, cut am, cut am, cut am, slice am, put am for something, put am for inside fridge. If they wan take, they'll suffer go there, take am small, come sit down, dey chop am. Now my daughter dey quick dey do that thing sometimes because you know how to prepare that food. When if you want people to know how to economize, now things wey dey quick spoil, now you go tell them that they buy am two before, make they dey carry am one. Even that one bag wey you dey carry, even too much. E too much. If you reach where they dey buy am, take two for this, take two for this, take two for this. Now, so not be just say you just go market, you all go use 5 euro, just take buy one bag of apple dey come house. The end of the day, the children go use apple take, e go spoil am. Use apple, e go spoil for house. Miss am. Miss am. 5 euro wey you take carry that bag of apple, use am take like two different fruit or three different fruit. If you carry three different fruit, patapata, you pay 6 euro. That is when you tell people say na so you go do am. No be say somebody go market use 90 euro buy something. Now another week they enter so. But that person wey use 90 euro buy something. Now 90 euro they use every day. No, it's not 90 euro. Now another week now they enter so. Before you go know, now you am on Thursday or we are yeki. Before Thursday go go market. Drop any other thing wey dey enter my eye. For nothing. For nothing, na the thing be. When you carry am, carry am finish, they give you bill for cancer, you buy. Akwo wa yebe, jo wa yebe de. We iye nu we kale de no de. Why e deba? E get one shopping wey me and Amber make before my opening. I come pay 79 pounds. Do you know when we reach house, e be like say I come dey dey life. Amber come arrange the things. When I come back, I come dey say, "Wetin we buy, where you put am?" Do you know till today? Okay, you see, huh? You do 75 euro shopping, you no know where you put am. Na 20 euro own, na you come see. For you to know say there is no way you go do shopping reach say you come reduce your economy, you say you dey economize to 20 euro. E no dey possible. E no dey possible. Unless say you no just wan go buy. You just say, "I no dey buy." E no dey possible. Make we come listen to small, make we come ask your friend. Vanish. Because I no go see wetin I use 79 pound take buy. He said, "But we calculated it now." I said, "But okay, you spend some here, two spoon is here. I put your flour, this thing there. Which one did you buy again? Oh, I don't know. I just Okay. I'm telling you. Iyobosa talk show say e dey use 200 euro every week for shopping. Yes, if you have children, you go buy children Pampers. You go buy children this thing, yogurt, all those small, small juice, all those carton juice of children. The time when my children small that time, e get one this thing, cheese. When children dey eat, they put am for small, small, small nylon bag. Small, small, they come put am for inside that big bag. That time, the cheese, I think na two something, na take dey buy am that time when these children small, abi 1 euro something, abi two something, na take dey buy am. With that their small, small juice, that their small, small juice that time, you go see am buy for sometimes 1 euro 20 cents, sometimes 1.30. Now, now, that cheese don reach 5 euro something. You must buy am. The cheese dey inside bag. They go do am small, small, small packet, put am for inside one big bag. E dey get different, different cheese inside. Na different, different decoration na they take decorate the cheese wey dey inside. You must do when you have little children. You must do. You know where me now, eh? If I tell you say I dey use 200 euro, eh, take do oyibo shopping one day, eh? I no dey use am take do shopping one day. Because why? There is a lot of food wey my children no dey eat again. There is a lot of food wey I dey buy that time wey children really fall in love with. They don grow pass that food now. I know the one wey be say that they eat now, that hamburger with that hot dog. I must get am. I must get am for inside fridge. Because if they go work, if they dey come sometimes, they don eat. If they dey come sometimes, they don already eat. Then if I go do shopping put for fridge, come use 200 euro take do shopping put for fridge, this thing go spoil for there. Because my children now, they dey work. After they close for work, sometimes they go say they eat McDonald's. Sometimes they go say they order food. Then if I come use 200 euro take buy shopping for house, una know wetin I dey buy well well now, eh? Na drink. I dey buy water. I dey buy juice. I dey buy fruit. I dey buy, wetin I dey buy again? I dey buy bread. The rest, come buy yogurt, come do this one, come do this one, come do this one. They no dey after that one again. Na small, small children dey drink yogurt. Small, small children. And if they wan drink yogurt, they know the one wey they dey buy. They go go market, they go buy am. They go dey suck am, dey come. That one wey they dey suck. Then, if you say you dey use 200 euro take dey do shopping, my sister, I no argue with you. When my kids was little, I dey do shopping. I will use 200 euro take do shopping. I don't understand. But now, if I fit go market now, I fit use 70 euro take buy real wetin I want. No be like this for, because small, small children no dey house again. Maybe before weeks go run out sometimes, I fit use reach like maybe 70 euro because you go buy juice, because juice dey there now. Juice now, some juice dey 2 euro 15 cent, some juice dey 2 euro. Like the juice wey I dey buy that time when 90 cent for Aldi. Now the juice now na 1 euro 50 cent. If I waka go Aldi, sometimes I will carry four because I no dey too go there. You see all those things now, juice now, now they buy now. No be all those small, small children food they get. If you are a mother, you say you use 200 euro take do shopping, I no go argue with you. But if your children don grow small, you get where children go grow reach. You. That's how 79 pounds take go. Both of us, before I talk finish for live video, he separate the whole thing. Yes. Okay, when they don't feel me, many, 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 they get, well, okay, plenty. For where? Because 79 euro the pound. Na plenty roll we come plenty. I put two spoon there. I now put, which one was that again? I now put the flour, this thing you bought, I put it there. I now put, I don't know, I just put it. That's my 79 euro. I swear to God. Yeah. And if you see when I dey pick things, I dey pick am when I go wake me, me. I dey pick am. I reach house. 79 euro. You no go see am. You no go see am. Even na supermarket. He really put am everywhere. Maybe. Even supermarket, now you go know say you no dey buy anything. Wetin? Buy tissue paper now. Tissue paper now, the one wey cheap pass for here now. Say no be, you know say some tissue paper be like this newspaper. E get one wey be like newspaper, no be that one. All that one now, na 4 euro na dem dey sell am now. 4 euro go up. Tissue paper dey 8 euro. If you wan carry the big one, 8 euro. That one when I dey talk say na almost 4 euro now. How much dey inside? Na eight dey inside. That big one now go be 16. Na im make am be 8 euro. Even tissue paper dey there. This tissue paper when I dey tell you, the time when I dey buy that tissue paper that time, na 120 something. Now I buy the tissue paper even last 2 years. I buy am 120 something. Now, go see am 4 euro. Things dey there. They all dey do economy for this one. Maggi Gassi Coco, one among them was this cup. One among the things was this cup. And then they na do ye gia gia, na do, e come make giaga giaga. I come dey look like. I follow the girl calculate the thing. I come dey look like. No need to calculate. Receipt dey with you now. Iya ma dey receipt nowhere. Emi agi ya de, emi ya na ye giaga giaga giogo ma make sense. You see, huh? You know how many times they do like that? Now they This laugh when you laugh, make your friend come, make come debunk am. We won't go for your friend now. Make your friend come debunk am. After this one don finish, I will comot o. Well, where did this thing? No, Ekobete, now that you claim you buy a house, you don't have to pay anybody house rent. About squash. Why is it that is now you want to start to save, buy food of 111 pounds and dollars to save money? For what? Ah, ah, they use poverty swear for you. No, tell us why. Now that you claim you have bought a house cash, you are supposed to be eating wobu wobu now. You are supposed to be living life. Ah, ah. They swear for you with poverty. Now you want to start going to shop from different supermarket to go and be taking expiring food, all in the name of I'm buying it 11 euro. Ekobete. You go open your nyash, everybody go see am. Woo! Let the real housewife please stand up. Please stand up. Let the suffer baby mama please go down. Please go down. Nah, nah. Ekobete. It is out of poverty. Ekobete is coming to teach you people how to go shop for 11 euro. Oh, when me Lolo was teaching people how to manage in their home, you said it's poverty. Me, I'm a lazy housewife. Obonemwe, obonomwe kia nemwigo. We no bonomwe kia nomwe nomwigo. Why are you now coming to teach women how to buy something 11 euro? You see why my God go dey punish you. You see why you will always remain under me. You see why you will beg to eat. Because anybody wey destroy anybody thing, na suffer the type wey dey your body, then go remain for the person body. Anything I said is not good. Until me, I don't live that kind of life. But I know as a sensible person to encourage women, as a woman who is in real marriage, where husband work and your position as a wife is to support. As a woman in real marriage who know that you have to support your husband for your home to go well, which I have done, not out of poverty, because I was taking care of my children. Now, my people, I don't want to abandon children. You know wetin, eh? I wan do this video, no talk. I no go explain anything again because don't fair explain this thing. We just want to laugh. Then who go market go talk small. If ex-friend go come analyze am small so that I wan laugh. Na wa. When we go come back, we are coming back again. I'm coming back, eh? We wan go do am for two of them. I no go talk put. Na only laugh. E get one person say the video wey dem do yesterday, make I come play that video. E get another one wey Monica do. Na wa. Oh, yeah. When Lolo do this video, it's almost an hour ago. But no long, e no long go. Yeah, it's almost 2 hours. You can see it. It's 2 hours now. Let's continue with Let's go. We are coming back again.